varian udang nih, isi udang. Ini bener-bener udang. Endul. Sumpah, batagornyo lemak nian. Kamu kalau ke PS wajib nyoba ini. Kalau kamu ke Palembang, Palembang Square ini.